Gyda phob dim sy'n mynd ymlaen yn y byd ar y funud, mae di wneud i fi feddwl yn fwy am pethau sy'n agosach i adra, ac yn fwy benodol sut dyn ni'n cael ei dysgu am hanes ein gwlad ni mewn ffordd cytbwys a chynhwysol. Mae'r hanes am Batagonia dyn ni'n cael ei dysgu yn yr ysgol yn un rhamantaidd o'r Cymru yn dianc i ryw utopia bell ymhell i ffwrdd o gormes y Saeson, ond y gwir yw be nath y Cymru wneud oedd gwladychu tiroedd Patagonia. Mae'n paradox, really, y Cymru'n ceisio dianc rhag gormes y Saeson jyst i'n mynd i chwarae'r union un rôl gormesol draw yn Ne America. Mae mor hawdd i ni sbio draw at America ar hyn o byd a gweld yr hiliau sy'n bodoli draw fanna, ond y gwir yw bod hiliaeth yn bodoli yng Nghymru hefyd ac yn bodoli yn hanes Cymru hefyd. Roedd gwladychu yn rhywbeth cwbl cyffredin yn ystod y cyfnod yma mewn hanes, ac roedd gan Llywodraeth yr Ariannin polisi i hybu mudo a gwladychiad yn wedig o gwledydd Ewropeaidd. Pam? Wel, wrth hybu delfrydau Ewropeaidd, sef cyfandir llawer mwy uchel y statws na De America, roedd yr Ariannin yn gobeithio codi statws nhw hefyd, ac wrth gwrs, un o dyfrydau canolog i hyn oedd pobl croen gwyn. Lly, wrth annog gwladychiad tiroedd brodorol gan pobl fatha'r Cymru, oedd yr Ariannin yn gobeithio cael gwared ar y pobl brodorol yr Indiaid croen tywyll a rhoi y Cymru statws uchel croen gwyn yn eu lle nhw. Cynhaliodd Llywodraeth yr Ariannin hil-laddiad o'r enw Conquest of the Desert yn yr 1870au, lle cafodd miloedd o bobl brodorol eu lladd er mwyn i'r Llywodraeth trio ennill grym nôl o anialwch Patagonia. Mae yna dystiolaeth nad y Cymru trio sefyll dros eu cymdogion yn ystod y cyfnod yma, ond di hynny ddim yn cael gwared ar y ffaith na cyd-droseddwyr oedd y Cymru i polisi hiliol yr Ariannin. Ac mae'r grym sy'n dod efo cael croen gwyn yn ei dod yn ei at ail brif reswm pan nath y Cymru dewis Batagonia o bob man i wladychu. Doedd nhw ddim isio dechrau wladfa mewn ardal o disisnigon barod, oedd nhw angen ardal lle nad oedd bygythiad diwylliannol am fod. Ac er bod diwylliant ac iaith gan y pobl brodorol, doedd y Cymru jyst ddim yn gweld hyn dda bygythiad yn syml oherwydd treched bod yn groenwyn. Er bod y diwylliant ar iaith cyn bwysicedd ar iaith Gymraeg, doedd y Cymru ddim yn gweld bygythiad oherwydd nad oedd gan y diwylliant ar iaith yma pŵer gwyn. Pan nath y Cymru dod i Batagonia yn y lle cyntaf, yr unig reswm nath ni goroesi y sychdera a'r llifogydd nath difetha cnyda ni oedd oherwydd cyfeillgarwch y pobl brodorol. Ond ar ôl i'r wladfa dechrau profi llwyddiant eto heb gymorth o pobl brodorol, nath y Cymru troi o gwmpas a dweud actually ni nath helpu'r pobl brodorol achos nath lliwen croeni helpu iddyn nhw fod yn llai anwaraidd fel petai. Dwi'n mynd deud os ni casau y Cymru draw Patagonia heddiw a dyn ni mor lwcus bod na berthynas cyfeillgar rhwng y Cymru a'r pobl ym Patagonia. Is i draw i Patagonia ar daith yr urdd cwpl o ddynyddoedd yn ôl, mor baf jyst gweld pa mor angerddol oedd y pobl o hybu a cynnal y diwylliant Cymraeg draw ym Patagonia. A oedd hyn mor braf oherwydd oedd e ar termau'r pobl ym Patagonia yn hytrach yn cael ei gyfodi ar nhw gan y Cymru. Dwi yn difaru peidio deall mwy am yr hanes o hiliau sy'n bodoli yn sefydliad o wladfa cyn i fi fynd allan yna. Mae'n bwysig i ni edrych tu hwnt i'r delwedd rhamantaidd o sefydliad, cydnabod y berthynas o bwer oherwydd hil rhwng y Cymru a'r pobl brodorol a dysgu o'n camgymeriadau. Mae hiliaeth yn bodoli ac wedi bodoli yn hanes Cymru, ac mae angen i ni dal ein hun yn gyfrifol a chydnabod y drwg ynghyd â'r da yn ein hanes ni, os ydyn ni am gweld newid go iawn mewn agweddau tuag at hiliaeth yng Nghymru heddiw.